the economy of redemption, you have to be trusted. Oh God, help me here. Uyethenjwa amazulu. Ngakho mangabe abantu basindisiwe, kuyafuna lokuthi vele umbonge uJehova, ngoba ungashumayela ungaphakami ngisho nesidakwa. So you have to be trusted. You have to be. Number two, love is discernment that reads beyond behavior into brokenness. Love is discernment that reads beyond behavior into brokenness. You see, some of you are dealing with behaviors of people. That is why you can't bless them when you're preaching to them. Because you are dealing with what we call the symptoms of sin. Let me continue with my message here. The symptoms of sin. If you are not dealing with the source of sin, when you are dealing with the symptoms of sin, you are dealing with the behavior. Oh, if you deal with the behavior, not the brokenness, you are losing the soul. You are losing the. That's good. The Bible says in the book of Matthew 9, verse number 36. Jesus was moved when he saw the multitudes, and the Bible says, wababona ungazuthi izimvu ezingenayo umelusi. That's compassion. That's what I'm talking about. That's you seeing into their brokenness. Don't just look at ukuthi balahlekile. Khona into ebalidele kulento le esebakuyona manje. Sebabambeka le ndlela babambeke ngayo ngoba kunento ebalidele lapha. Find the source. The spiritual part of soul winning is more important than the revelation ongavela nayo wena about. So the spiritual part, the spiritual. That's good. Love does not react to sin. Oh, Jesus Christ. Am I teaching here? Love does not react to sin. Love interprets sin. Ah! Yo, ayisazoshuba manje. Love interprets what? Sin. It ministers to the roots rather than the symptoms. So if I'm interpreting sin, I go beyond ukuthi umuntu uyaphuza. Kodwa yini emenza aphuze? In the book of Proverbs 31, the Bible says, nikezana utshwala kubantu ababhubhayo. Uyabona ukuthi lo muntu uyaphuza because they are already dying on the inside. So if you can resurrect their inner man, you can win them out of booze. Ithi banikezeni utshwala abantu abenza njani? Wena uyabajaja ukuthi bayaphuza, kodwa kunento ebadla. Uyakwazi ukufunda kodwa ungaqashwa. Uyakwazi ukuba ne-doctorate kodwa ungaqashwa ndawo. Uyazi into ukuthi stress kanganani, bese kuthiwa umuntu ekhaya okhule naye akafundi nokuyaphi, sewuyi-breadwinner, imali yaspendwa kuwe ukuthi uyowenza i-master's degree over a certain cause, but awuqashwa, uhlele endlini. They are dying on the inside. They are dying. Other people are dying on the inside. You are coming to them and you're judging them. Other people want kids in their marriage. They can't get kids in their marriage. They are not drinking wine because they want to drink wine. It's the pain of trying to bring an offspring into this marriage, but nothing is happening. Instead, but yazi umntwana ungena ethubhini wrong. Umntwana ungathi akasenzi njani njani. Umntwana ungathi akusenze ina. Ungazi ukuthi umntwana inhliziyo ishayela phezulu. Is either siya-operate noma ungasiwaqima, but one of you will die. Ukanti umuntu ozovela abe nice. The person, they are into drugs, some of them, because they can't live with the insults they are getting from their own friends. Some, they can't deal with betrayal. So if we don't fight the source or deal with the source, we are only dealing with symptoms. Love doesn't react to sin. Love interprets sin. Why is Paula like this? Don't just say Paula ilahlekile. Why is Paula like this? Why our young males and females, youth, why are they into ama drugs and stuff like that? When ubuka lokho uthi abantwana bayahlupha laba, babhizi ngama drugs babancane. How about the way esibakhulisa ngayo ekhaya? Le ndlela esiba-raise ngayo ezindlini. Lo mntwana ubona amadoda awu-4, ubaba semsebenzini. Lo mntwana ubona abamalume abawu-4 bangena ekamereni balala nomama wakhe, umama or ubaba semsebenzini. How will the kid react makezwa ukuthi umama wakhe udayisa umzimba elokishini? Umntwana eze azizwa njani? For them to forget about life, they have to take drugs, some of them, because siyabahlaza ma-1K abantu bethu, siyabahlaza abantu bethu. Le ndlela senza ngayo, siyabahlaza abantu bethu. Kuthiwa nje umama kudansa ka-TikTok, kuthiwa umama. Bayabhema, bayaphuza. Why? Ngoba nabazali bayabheda. Mina nginesabi, mina ngiyonitshela phela iqiniso. Inyanga 4 solo kuqala uJanuary, sikuMarch manje, awukapheli ngisho na 4 months siku-New Year, sekungene 4 inyanga ekhaya. 4 yini lezi zenzani lengaka? So lesigeza umuzi, sigeza umuzi, sigeza umuzi, kodwa makathina ngidinga imali ye-trip, ngidinga imali yaniyana, kudingeka imali la ka-tourism, into engiyenzayo, kodwa umzali awunamali, kodwa next week imali yesangoma ikhona. How will the kid react? Uyosidayisela inyawo, uhambe nomese esikoleni. Why? Ngoba wena unemali yezangoma, imali yerogo lesonto ikhona, imali yeuniform yakhe kodwa ayikho. Ufuna ukudlisa esontweni umntwana afake ithafisi elidabukile. How will they react? They will react ngokuthi bakwenze into nawe ezokulimaza. Mntana omncane uzobathi ujole nosomatekisi. Uzuyibuza ukuthi lo mntwana umsukela njani ubaba omdala kangaka? Buza ukuthi ekhaya imali yomkhero uyayithola na. Thola ukuthi umama kangenelani nemali yomkhero, ubhizi ngesitokfela, ubhizi ngama-frontal, ubhizi ngey'nwele, akasanandaba nomntanakhe. Umntwana kumele ayibone manje, kodwa umntwana mncane ungaka. That's the source of the sin. Find the source. Don't be fixated on the symptom. Find the water, the source. Bathakatha nje abantwana, bahlupha nabazali, abazali babenze inkinga babancane. Lento yenze abantu bakho basakhula from 0 to 20 years, bazokwenza yona from 40 to 60. Wena uyofa uzwile. Angikuqalekisi, kodwa ngokutshela iqiniso, ivari lengikutshela yona. Uyofa uzwile. Lento yenza abantwana mabangenayo ipower, bangenayo energy. Lento lendlela obakhulisa ngayo, babathi bakubonisa ungafuni ukuboniswa. Masuna 40, after menopause, so ugula njalo, bazovela abantwana. Awuthi ufuna ukumshaya, ushaya isiyezi ya, uyakukhomba ke manje, phathwe i-stress kuze kuphakame inhliziyo namaphaphu at the same time, ucollapse, akuvuse athi, "Vuka nosilina, vuka, vuka, ngiyakhona kamfana namhlanje, ayikho into ongangenza yona, ngiyakhona kwami namhlanje." Ena ngeke une 21 lapho uyakutshela ukuthi ngiyakhona kwami, bengizele kuzolahla nje, kuzolanda nje abo-bra bami laba ney'ncathulo zami leza, ngiyakamfana. Ukhala inyembezi, bekumele ngabe uyafunda, abantu abakho bayafunda. The way wamtreat-a ngayo lo mntwana, uthandazela ukuphuma uze uthi, "Angiqeda isikole, ngiphume ngihambe kulo muzi wakho." I don't know how I can do this, but I wish God can help us. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu asisize, ngoba abanye bagcine bayilahlela kulamaqhegu ala eWitbank nalabantu abangasile bala Witbank. Why? Because thina vele sikayi-create atmosphere yothando ekhaya. Umuntu uhlele ekhaya ngathi uhlele ejele. Hayi, anginiyeke phela, ngiyoze ngikwate kana ngingaqedi. So now you must not react to sin, but interpret the sin. Deal and minister to the root rather than the symptoms. Rather than the what? Number three, ungaphelelwa umoya, siyashumayela la. And angeke kwenzeke sishintshe inshumayelo ngoba na sowuphelelwa umoya. Oh, wathi uphakela ushukela. Kunemandiya kunasemndiyeni lapha enzansi lapha, yehla uthola ushukela, afaka kuthengela uthi ukubhalansisa ngoba isimo sesiyala. Anyways, no problem. Number 3, okunye ngifuna ukunikhuza ngakho bazali, isifo somntwana ekhaya, ukuthi uyasazi akusho ukuthi bonke abantu odibana nabo kumele basazi. See, abanye abantwana ayikho into ebuhlungu njengale ukuthi noma velaphi umzali, ah, miyeke lona, sifo sokuwa vele lona uhle, ungakhathazeki, bathi une bipolar ya, lento ezabelungu bathi i-bipolar, i-bipolar. Uya kubantu umntana wakho sowuvele uyamshrinkisa, uyamvalela, akasakhoni nokuba umuntu nje. Ngabe umntwana angathi angakhula ufuna ukuhamba ephola, awuhlala Witbank, usala uyi-one, azangihlola phela, ngikuhlole ukuthi uzotshela abantu ukuthi unesifo sokuwa. Ngize kuwe ngizokuhlola sola kuthiwa ngibuhlekisa ngabantu basesondweni ulande komama basesondweni asike simthandazele bathi une-amnesia ne-dementia unomoya wokukhohlwa nokungalali ebusuku. Asiyithandazele lento izihamba omama bawu-4 nabo banezifo eziwu-13 bane-hypertension, high blood pressure, sifo sashukela, sifo samathambo, omunye amehlo akaboni kahle. Uthi abahlanganyele umntanakho osasemsha ngoba une-amnesia or insomnia ne-dementia in the name of Jesus. In the niyagula banana na. Anyways, let's continue now. Hey, let's continue. Love is a spiritual force that absorbs what we call malevolence, hostility, animosity, hatred. Umuntu noma ngathi ukwate kanganani ma reach out ngothando inhliziyo iyatshintsha inhliziyo iyabuya in the name of Jesus. In the book of Luke 23 verse number 34, Jesus during crucifixion said these words, "Father, forgive them." In the midst of crucifixion, Jesus said, "Father, for in soul winning love gives you the capacity to stand before rejection, insult, and indifference without withdrawing your assignment." Ncedani moya kuthola uningeke bakuthuke. Mina baqale bangijaja manje. For ukuphuma. Nethi ngibonakala Witbank. Ngigcwalisa ihola. Bathi sasho sathi uyahamba. Uzilungiselele Witbank manje. Kuba abanye abantu abawazi ama cornflakes. Into ezimnandi abazazi. Umnyuso. Abayazi leyo nto. Into ufaka lapho ukuthi ufaka lo bhalaza or ufaka ibisi lapho or iclover lapho kufakwa into efaka ne-yogurt. Akayazi umuntu lo. Singathi senze solo yini ngathi umuntu wahamba wahamba. Nihlani maniholile. Makungena imali kanti nithenga ini ndani what hlukani nespring hlukanani nespringbok sase-office. Le ndaba yokuthenga le springbok lapha yiyo le nto engenza ukuthi bese ngijathi mase sithi siya reach out to so uyahamba uyahamba uyangibona indlela shumayela ngayo uyahamba angiyindawo angiyindawo. Forgive them because they don't know what they will insult you. Some, they will reject you while you're ministering. They will reject you while you're ministering. Bakusize abantu. Oh no, I go to minister ngifaka le suit engaziyo ukuthi i-fit i-right. Ithaya kusile ya R50 leya 450 so that umuntu noma emelapha azi ukuthi eish kodwa bona ngayibona noma ngisithola ka Facebook le ya 450 tie nale suit uyayibona ukuthi akusiyo le yasemarabastad le isolo ngoba people will judge you when you minister. They will judge you mawuthi uyaministara bakubuka bakususa phansi bakubeke phezulu ungayenzi ethi okulengisa nesikipa esilambile uyoshumayela esaliskipa esilambile linto ile skipa uma usifakile le ntamo ngathi lamahlombe iyayela isikipa esilambile siyakhamisa Jesu inkosi bathi kodwa lesikipa sakhe silambile. They will judge you and reject you because of isikipa sakhe esinjani esilambile. When you go to minister, dress presentably. Ngiyangizwa boss. Why? Because people will judge you. Bathi size kulo Jesu wakho ugqoka kanje. People will judge you because people are wearing abo Gucci la ngaphandle. They are wearing abo Amiri la ngapha. Bagqoka kahle abantu. Ungathi wena ikhona ingubo esiyembatha ezulwini bafuna ukuyigqoka la. Ungatshela bagqoka ingubo emhlophe ezulwini. The Bible will enjoy the goodness of the Lord in the land of the. Number four, love is identification. Love is identify. What do I mean by that? It means that love allows you to step into the territory of the enemy, into the condition of the sinner, without being corrupted by it. Singena la bekhona kodwa kungasingcolisi lokho esiyakuwo. So we become part of what they do, but we come back with them, not with the lessons from the dungeon, not with the lessons from there. That's God. Effective soul winning, even if it's preaching, it has to be empathetic. It has to be empathetic engagement that is backed by holiness. Uyazwelana nabantu. Ngiyangizwa mos. Uzifaka kuma nawo ngizokhuluma isitsotsi lana sekuvuka lento yase Emelo bo rashu babo. Uzifaka kubo rashu balabantu, empathetic, uyazwelana nabo bese uthi uzwelana nabo ubuholi ubunjani. That's your biggest issue. Wena uyazwelana nabo bese ugcina nawe uyalingeka. But la madoda lawa ukuthi bawazi ukuthi lento la madoda lawa enginawo anemali. Uthi ne uthi uyabona le 24 inch le ngiyifakile, Vietnam hair, glueless frontal. Ngiyithengele nguye without any problem. Here is the proof. Kunomzwana athi, "Eh? Okay, uyabona le bag yami le Ted Barker ngiyithengele uyena. Uyabona amagigi amajimi hu athenga uyena within one month and uthi ufuna ukungilobola, siyarenovate ekhaya manje." Uze umuntu oshumayelayo athi manje ama-class nama-sessions wakho uwabamba nini, ngoba nami ngifuna kuba kuleyo level. Abuye ngapha esontweni avuthe Nicholas, abe namandla, afake amagigi ama-red bottoms lawo batheni engaphambi kwabantu nenye irogo baba esilaziyo lapha eWitbank ukuthi ling 5000, aze ahambe so bamconnectile ngalo. Ngapha sesimbiza ngoprophetess ngoba sibona amaroko ne-makeup baba, akasayikoloti shiya sel-right baba ya, ma-earrings ayalapha elovisa, semahle ma-earrings akhe alapho bo-American Swiss, yonke into yakhe seyi-top class. Sisho ukuthi uJehova uyamzwa kani bamplagile ase-Orlando kuphela. Bayamhosta kuyophuzwa ama-ice strawberries bese ufaka komunye ubaba onesisi esikhulu esingaka neskipa senye political party, angishongo ukuthi yiphi, kodwa siyiyekele ngoba yolimala abaningi, ngoba kwamanje umeluko ekhanda khona okhokhile. Anyways, let's continue now. Number five, love is the architecture of patience that allows God's process to unfold in the soul. To unfold in the what? In the soul. Lapha baba, akazi abantu nisheshe ngale. Isimo usebenzela uNkulunkulu uyawela into yakho ukuthi hayi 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 ayisebenzi. Ungayisho nje ukuthi hayi hayi hayi, kodwa kusasa athi Jehova khona. Namhlanje uthi ngiyayeka mina. Why? Because God is patient. Is the love is the architecture of patience that allows God to do what? God's process to unfold in the soul. Uthi ngiyayeka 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 ngibuye kusasa uthi asewubuyile uthi yasengikhona. Mase uthi uyayeka. Hey, ubaba ungifuna la. uJehova ungifuna. Ungazama ukuzenza uJona kodwa uzogoba. Uzogoba kuhle kwejazi, yabona liphephezela evenini. Yo, uyogoba kanjalo, uyophephuka baba, ukuphephezela. Unga mina nginenkinga, I always tell people, if something tells you to leave, please in a hurry leave. Because the speed ozobuya ngaso, yo, sizomchaza. If God wants you here, noma ungaya kuliphi isonto elinefire njani, ispeed ozobuya ngaso ngapha. Oh, noma singiyabona, oh. Okay. All right. So ubuyile uyoqonda thwi akudlalwa la kasetshenzwa la uyaqonda la akudlalwa akudlalwa. uNkulunkulu kakayenzi lento yamaZulu yokuthi ilukhotha lisesemanzi. Oh, qinile uNkulunkulu, ufuna liqinile lomile, ufuna lona lithathe alifake emanzini. Angasazi isikhumba ukuthi senziwa njani lindo, ngoba thina phela selusa nawakha lesigubhu lesi lesiyabona lesigubhu sekuse ya sithatha sifake emanzini futhi ngathi kusempophomeni, yabona amandla ngathi kona ya kubekwa lapho bese masetshenzwa setshenzelwa lapho. Seke lendlela okubuya ngayo lapha esontweni kuze ungathi thina siyadlala, asidlali, ukuthi thina siphumanga la. Angisanizwa kahle mani, ngazi ukuthi nomthandazo uyaletha. Angithi thina sika MT solo, thina kuhamba right, wena uphumile bathatha konke, mawubuya vele uyoze ungazi ukuthi hayi ngathi asidlali, solo si right, ungaziphazamisi futhi ngoba lana sifuna ukuphazama, solo si right, hamba ngamagiya right. Wena usukwafaka number 5 kanti usemqeni uso. Ithi hle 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 hle, mayithi hle iyafeyila, ibuyele emuva. Mayibuyele emuva, funa iqale ku-1 ya. Manje usizwa noma uyakholwa noma ukholwa, uze ungathi i-service ngayingena every day, every day, every day. Ah, hamba ka-YouTube, zikhona iy'shumayelo. Hamba ka-YouTube, zikhona yini? Search for Prophet Kevin Zambeti, find my messages, reload during the don't watch it once, don't watch one video, watch all of them, then repeat them and repeat them, then you will come back to our level, you will come back to our level. Second Peter chapter number 3 verse number 9, the Bible says God is long suffering. He is not willing to let anyone die. Second Peter chapter number 3 verse number 9, he is not willing that any should perish. Uyambekezelela umuntu uJehova. Ah, ubekezelele nawe ubhizinesi shende akubekezelele. Abathiwa kutshela umama oshadile ukuthi ye wena amadoda angakwasukela umuntu oshadile waqhuba isiphongo esikhulu wahlala ungumakhwapheni, umhle kangaka umakhwapheni. Can you imagine, umhle kangaka, beautiful as you are, under the armpits we roll on, umhle kangaka, shaya ama-tongues, tongue talker, levraka proseve. Bakufonela indoda, indoda ikufonela nomkayo, ivula i-video call, so ithi mfazi anga ithi iyakumonitha ukuthi ungayi kuyothola amanye amadoda, kodwa yena uhleli nomfazi wakhe. Hello, roll on, uyishield. Abanye bena nisine-shield nina abathi brute strong, awuyifakile ihamba noma ulapha emnyango iphusha ngapha. Umakhwapheni onjalo ungafuni ukufihleka phela, nami ngikhona ungikhumbule, angeke bakukhumbule, wawulotsholwanga. Khunjula umfazi wasina waphuma i-kist, right? Nehe wathenga nombhedi one-headboard. Wena umakhwapheni awunayo ne-headboard. Thola le ndoda eshadile, awuzihloniphi. UJehova kodwa wenzani? Uyakubekezelela, uze uthi ngiyakuthanda endodeni, uyibona ukuthi le ndoda na ithi ngiyakuthanda nami sithando sami, kunawe wedwa enhliziyweni, iphinde ithi ngomkami, uthi nibambisene nomkami, nawe uvume vele akudoda ungayenzi lento yakho. Ungahlala ngayenza la kuleya khona lo mfazi, ngeke ngikuseve mina, uyosiza uJehova, ngeke ngikuseve mina, I can't. Yabo manje ngifastile right now, nibhizi ngamakota nama-chips, ngiwezwa nuka la kule spirit. Phezu kwaloko nibhizi nenziwa bomakhwapheni. Manigula nikanti niyothandazelwa abantu. Anyways, nibuye kusasa ngizonithandazela ngoba niyagula vele. Tomorrow is a day of healing, we are going to be healing you. Ngiyangizwa mos, kusasa sokhipha nalesihlisi awakufaka sona, ngoba ayikho lento yokuthanda umuntu kangaka anomuntu wakhe. Wadliswa wena, funa sikuthandazele sikhiphe lento. Ayikho lento leyo, kunedliso, kunento ephila la ngaphakathi kwakho. We have to pray for isuke lento. Uzokhala ukhala indoda yabantu, wafika khona wabona futhi ukuthi ukhona, wakutshela naye ukuthi ngeke ngimfihle ukhona, kodwa nawe ngiyakuthanda, nawe wavuma umseleko. Ah, Jesus. Let's continue. Love understands seasons. Love understands timing. Love understands progression. It refuses to abandon a soul simply because transformation was not immediate. There are people kwesiyame sichubeka sibaluse sibashumayele bangakaphenduki. Siyabona ukuthi abakhona ukuphenduka, bakufuna kodwa kunento babambile. Awu give up. You continue until babe right. Uthando kolunjalo, uthando kolunjalo, uthando lunjalo. Is the architecture of patience, the architecture of Asigcine lapho namhlanje. Proverbs 10 verse number 12. Love is a spiritual covering that preserves the soul while it is still incomplete. Uthando, love covers all sins. Sisho njalo masifundi. Proverbs 10 verse number 12. Love covers all sins, right? Sisho njalo mos. That's not concealment, that's preservation. Asisho ukuthi uma sithi covers, sisho ukuthi uNkulunkulu wenza ungathi akaziboni, wenza ungathi akazazi. Eh. Asisho ukuthi uyayifihla or uyakusiza ukuthi uyifihle. Ungasifihlela thina kodwa hayi yena. Yangisho So that's preservation. While you are doing the nonsense that you are doing, do you know what God does? He hides you and so that the enemy will not touch you. So that the enemy will not touch you. And akusho ukuthi akazami. He is trying. He is but God will preserve you. But God will preserve you. He's not just concealing you, he's preserving you. Ensuring that you are not destroyed while you are exposed to sin without encounter. Without water encounter. But akusho ukuthi hayi uJehova masuthi umfundisi uyangivikela. Zama phela. Zama. Yabona bonhlokonkulu esinabo manje oBangle of Joy. Bahlula ama contraceptives. Nalento enifaka la. Bahlula yonke into. Uthi hayi khona. Hayi khona. Hayi khona. Eh. Ba bahlula ngithi niphuza ama cloves. Ngizobazala nina ama cloves. Ngizobazala. Nidla bo green pepper. Nina nizobazala o green pepper. Nina. Angithi niphuza izinto o Herbalife. Funa umzimba ube right. Lezi zinto lezo zikwenza ukuthi ube more fertile. More fertile. Khulekisa ngisho ipilisi elizama ukuvala izinto. Aphuma omunye onenhloko nomkhanda engaka. Sema sema. Sema sema sekhanda. Yazi abantwana bayavuza uzambona. Because vele bovela ukuzama ukuthi angezi sekuphuma loyo. Bamkhipha la. La, vele basike la. Ngoba uzwa. Mina ngikhuza manje because December zama phela. December nasithi ne happy new year. Zama. Phuma lapho. Phuma lapho. I told you one of the good days and I told you that every person you have slept with are a dimension of people you were supposed to win. If the person is coming from Limpopo and when I'm data ulaphola and then you end up sleeping with them, it means God has given you grace to take over Limpopo. But you slept with the person who was the entry point to Limpopo. So every person olele naye You see Jesus makafika eSamaria right let's talk about that. Jesus makafika eSamaria angithi iBhayibheli lithi wathi lo mfazi lo beka busy ngamadoda uthi enhlizweni yakhe ingqondweni yakhe ne dress code yakhe ne makeup yakhe nawo konke kwakhe kwakuthi ngifuna indoda engalala naye. Which is Jesus had what we call the potential of not being a preacher or a teacher of the word. He was going to be one of the men who were going to sleep with this. No one was going to see because Jesus was alone. So said every person you meet walala naye bone potential yokuthatha over le dolobha asuka kulo. But net wena ma sexual desires wakho akwehlisile akwangama walahlekelwa itown wathola yeah. So kungenzeka ke akusiko ukuthi ufuna ukushumayela. Kungenzeka it was a place where you're going to get a tender but you're no longer getting the tender. Maybe it was a place where you're going to get maybe a financial support but no one will support you. Maybe bekuyindawo yama customer wakho but ma customer alapho le sex saverly. Ngoba ulele nomuntu walapho awusayi noma uyafuna noma awufuni awusenzi njani. Number 2 lo muntu olala naye ukutshela luhlobo lwalabantu uNkulunkulu akunikeze bona that season. Abanye vele ngiyazi solo azali umuntu ofundile akaze wathandana naye ku right ungakhali kunjani. uNkulunkulu nje bayakunikeza ukunikeza bodomoroza abantu abanganangqondo abantu abalahlekile but kusho ukuthi God has given you power over that dimension of people. Ungakwati abakuboni nawe uyakwazi lokho noma ungabagqokela ini abakuboni noma uzokuya wena uye kubo sawubona bhuti athi yangiyeke. Shotha ukanikezwa la bonke oke walala nabo empilweni bayi-dimension yabantu nohlobo lwabantu uJehova athi une-grace in that particular season to bring back to the kingdom. Bonke. If Lindo, you have boldness, you are bold enough ukulala nomuntu umkhumulele ube ngcono, kusho kona ukuthi the person was, the nudity you are seeing of the person was not the physical nudity, it was the spiritual nudity. The person was so persuaded into your atmosphere that they were willing to undress for you. There are people in their phone, people in their community, people in their lifestyle, actually in their life. Abafuna ukulala nabo kodwa bakhona. Wena awukakhona ngoba uhlakaniphile. Ukhona ngoba uJehova uzama ukukutshela ukuthi bowunamandla ukuthi lo muntu angakhuluma akhiphe yonke into kuwe umfake embusweni. But wena wathi uyangibona. Thank you, Father. Walahleka. Every time. See, I don't know why. I don't usually talk about these things, but nje, one day I will talk about it. We'll have a Friday one day and we talk about it. Uyangizwa mos? But I'm trying to help you so that you see bonke labantu ulala na lecturer kusho kona ukuthi i-dimension uNkulunkulu akufuna kuyo. That's the dimension of ufuna. Sho ukuthi wena ungakhuluma nama lecturer akuzwe. That is why i-lecturer nayikubona iyakahalela. When Jesus was looking at this woman lapha kule ndawo lena yaseSamaria, akabonanga umuntu angalala naye, wabona umuntu olahlekile angamfaka embusweni. Beka ne right ngoba ungumprofeti wokuthi enze njani, ambambe, ammanipulate ngale weakness yakhe, amthatha ammixe endlini. But uJesu wathatha iweakness yakhe wayi-expose before the altar, kwa-exposeka inhliziyo, yaba ne-encounter, kwalandwa abantu. So the people we lost, we didn't just lose because they wanted to go. They came to us, but we used the flesh, not the spirit. Uyabona ukuthi ngawu rich. Yes. Ngoba bonke othandene nabo ba right. Kodwa wena solula. Phela umuntu angathi mina ngakhipha ama ex akhe. Kunomuntu ongathi uthi hayibo. Ukwathandana nalo why be broke manje. It's because that's the dimension you are supposed to be in. You attract who you are and you attract what you deserve. That's how life works. You attract who you are and what you deserve, not just what you prayed for. What you can pray for something and not receive it. You will receive what you deserve. So labantu laba beza ngama Porsche kuwe, ugibele emotweni ushude wena lapha kanje, haqa haqa haqa, ngigibele imoto enama seat abomvu phakathi, front seat. Labantu labo bakutshela ukuthi uNkulunkulu uyakutshela ukuthi ufuna uexpand to that dimension, i-dimension esuke ivulekile in that period ukuthi ungangena kuyo and conquer that period. So now look at the people. Eish, ngiyaxolisa kwabanye, vele kuyabheda la. Look at the people who are approaching you. Abanye vele kumnyama inyoni. At the people who are approaching you, abanye kunzima that are approaching you. Buka bona, so uyabona ukuthi, oh, I have power here now, I have power here now. When I told my sons in my previous commission, and I told them ngathi, please don't hurry to see women in the church now. Relax. Women are coming. But hayi mfundisi, uyambona uSimon, uyambona, ngathi relax. Women are coming. These ones, they're still patients. Women are coming. Who are not in need of prayer. They are coming to partner and participate, not prayer. Wena uhalela umuntu njengani nje sonto manje. Wena uhalela umuntu ozela umthandazo. Not someone who's partnering with the church. Wena uhalela umuntu, yazi ngiyakhuluma nima patience kodwa niyajola. Ufuna umthandazo naye ufuna umthandazo kodwa sen ni under the drug of the atmosphere. Futhi nonke ngithanda ukuphaphama from umjovo mama mambuza. They just from being sedated, umuntu sathi, "I want to walk." Nasesibhedlela bakutshela baba usibili immediately nje mawuthi uyaphaphama, nathi ufuna ukuhamba kuhlala phansi. Ah, lana nifuna ukuhamba, nifuna ukuthandana. Like usa uyaqala kuyizwa lento oyizwayo solo kwaba uwe empilweni power enje. Qiniso elinje yonke into eso, kodwa immediately uyizwa wena sekuvuka ama sexual desires noma sexual urges. Something is wrong. The enemy is trying to use that to keep you bound. Yes, that's true. Yes. Sexual energy, if you go to real biology, and seyifunda manje real biology, everything which is what we call our spermatos and ovum. Ngizokwazi. These two things, you watch it, ovum, ovulum, ovum. These things that are released, there's the spermatos on the other side, which is male, and ovum on the other side. These things are received by the body. The body generates it in 72 hours. After generating it, it then moves into the brain. That is why you have what we call, nay, ngesingisi esijulile, vala ikhamera lapho.